Satu, satu, satu. Ah, ada orang di sana. Dong sana paling bahaya kalo pemain dong seng kontrol. Iya, Om e, betul. Mundur, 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 tiga, tiga. Lagi, lagi. Lagi dikit. Dua, dua. Ngantuk. Jam begini terus mengantuk. Langsung press, angka, press. Jang lewat. Penalti ini. Dorong, dorong. Main, main, main. Tiga, tiga. Tahan, tahan, Biru. Ya, main. Bola bawah. Sabar, sabar. Terjadi pergantian pemain dari Lion FC, keluar 45, masuk 99. Keluar 45, masuk 99. Aman, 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 aman. Ini orang. Nih, weh, weh, orang jauh nih. Bola dalam, bola dalam, bola dalam. Ya, main. Bola out, bola out. Awas, awas. Main, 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 main. Bola kaki nih. Iya, betul. Biru bola, biru bola. Bagus sih. Wow. Iya, seng ada orang. Bale, bale. Iya, semua habis ini. Satu masih, yang ini satu. Langsung menang. Gol menang. Bola bawah, sayang.